Kotoa pailate e si unue hone moramo uri kireke a chies na kireke rapusie. Na kireko haa o nye mala ini mauri hun hamwasiana. Kire asuie ro rochara a ni wal kaukeu, kireko une a chies, na kireko haa to ana nye to ni tete wanonoroa mala moalaha ko o Oto kireko si haa hamwasiana uri. Lahea ine mauri mochiu. Na kireko hiche Manga urine a pilot es hei sta lo uta au isa cha mona hai mani ni chiu koste uri hunir Leo kau lagai tole ato poise meu isina ha ileu ore hune om ke sae uri nau ka leo choe ike ngame ola ala ana hun lei mai an ha hi oto kire tole a ches poi isina ha na eho se otororo ani walkau keu ipeune na eto oni oto ani to oni

Oto mo chiu ko ala me a pilot Ha to langai e melu e une uri e malsine oto to kemae. Ana ko une uri inge kale na Maholo a pilot e rong uri ne kos to meu oto hito. Oto e sililo utao inu me ni kos cholo a Jesus uri. I oe a uri mai tei. Ta e a Jesus e ka alame ike. Oto a pilot ko hei te uri lo hunei. Ana ue ka u, oka asara ere ike peyeu. Uru o saetane no, to o ana nanamanga hun tol aasi o. Wa huni horo mai i si o ilengene po upo E se ala mie o uri. Mala ura god ke su uri nena nanamanga ngena huni Hala o ka to ike no onenga nanamanga ha hieu. Aena uri ne, ii e pwelo huni Orha anga ingeye e paine o tolo Maholoa pailat e rong uri ne, kos eri apa uri ketol ase Jesus, ta mochiu kos te apa lo mol uri. Mala uri oke okay, iluhe se amwane ngena, i oe nga aine mauri peine i rom haike. Ana taena nga ko unwe marana uri ingeie ine mauri, ngeko heuka mahono se aine mauri peine i rom nigena. Maholoa pailat e rong ere uri ne, esto la chies y sinaha na koi oiano ilingine naune kumeni lenge ana lew shaylana uri lew kire hata i hewan na ana erengamochi uri gabata maholona na kokara ene oto maholo sato engara yono imahu oho ana haichinge talama engelo se hawlani limani oto pilot ko teuri hone mochiu inmauri amo oto ye oto kire ko shte pa ini mo uri horomai se